Já, Rakel, við stóðum okkur bara nokk býsna vel í dag. Já, mér sko hvar þessi liður rungu og þá hérna fannst mér við standa okkur ágætlega. Mér sýndist rundar mann alltaf sér ekkert alltaf inn á vellinu, mér sýndist samt þrjú mörk allavega við rangstað og ég var bara að sjá það aftur. En hérna en ég held að þetta lýs ég bara aðeins betri mig, þannig að hérna en við stóðum okkur já, mjög vel, ég ánum með alla leikminni liður. Hvernig hérna gekk þér í leiknum koma aftur eftir tölverðlega? Bara ágætlega sko, ég reyndar ekki búin að vera hérna hlaupa nýtt, þannig að hérna ég var svolítið þreytt í endan, ég bara búin að vera hjóla og synda, sem svona öðru í sig. En bara, jú, þetta bara gaman. Hvernig svona ákveð spennufall núna að vera búin með þennan leik? Þannig að fara kannski öðru í sig út í leikin út í Þýskalandi? Já, ég býsti því sko, við hérna, núna náttúrulega, við tökum hvernig það spila, á hvað hraða það spila og svona hverju við erum að mæta. Náttúrulega vissum það ekkert til að byrja með, við erum lítið búin að vera að skoða þeirra lið. Þannig að verður alltaf öðru í sig held ég. Komið þær ykkur kannski eitthvað óvart eða? Nei, raunin ekki. Ég held að það bara komið okkur reyndar óvart hvað við stóðum mikið í þeim. Það hana, við áttum alveg okkar moment í leiknum. Hana. Og eins og talar að allir leikmenn eru að stila sínu í leiknum. Já, ég mjög ánægð með alla bara og Helena stóð sér frábærlega í merkinu. Bara mjög ánægð með þetta, baráttuna í liðinu. En takk hérlega. Bara vonsvikin miðað við hérna, markatöluna í dag. Já, ég alveg sammálaður. 6-0 hefur... Var þetta ekki allt og stórt tap með að við svona gang leiksins? Þetta nú var náttúrulega að við vorum að standa töluvert í þeim. Já, ég held að við höfum komið þeim verið óvart. Ég held það. Og hérna, ég held að við höfum gefið þeim bara hörku leik hérna. Ég held að við ekki átt vona svona mótspyrni frá okkur. Það náttúrulega komast kannski fyrst inn í leiki með þetta leiðulega sjálfsmörk. Já, já. Og sem að kom upp úr engu. Og í raun fannst mér sko... Já, fimm af þessu sex mörkum koma í raun upp úr engum, að bara allt inni er það mark, sko. Og hérna, einhver einföld sending inn fyrir og þær afgreða þetta vel. En það sem ég stenda á hlélinu, og nú er ég náttúrulega ekki dómbær á það, því að ég er ekki í línu við það sem er að gerast. En mér fannst þrjú af þessu sex mörkum vera ansi tæp. Það er voðalega gaman að geta séð þetta... á myndbandi hvort það sé ekki kolrangstæðar. Þær voru allar að stila sínu í dag í liðinu. Stelfunnar, já. Þær voru að gera það. Og mér varst hérna ég geti tekið út náttúrulega stelt liðið, en það er Helena í markinu, mér varst frábær. Og átti engasjók á þessu mörku sem við fengum á okkur. Sandra, frábær. Matti var mjög góð þarna uppi. Rakil Hönnudóttir að koma upp úr meiðslum og er ekki eftir langan tíma þú veist það var ekki að sjá að hún hljóp og það er allar mjög Bojana daginn, þú veist Karen, þú veist allar Manja, Marisja voru allar að berjast Leikunni í Þýskalandi, það má kannski segja að þær fari inn í þann leik með allt öðru hugafæri eftir að hafa spilað þennan leik Okkar stelpa þá Það er svona vist spennufall sem er búið núna. Já, allavega við vitum að okay, þetta er styrkleiki á þessu liði og mér þetta er eitt af bestu liðum heims. Ég held bara þetta sýnir það þá bara að íslenska deildin er nokkuð sterk. Því að við, eins og ég segi, við gáum þeim góðan leik en 6-0 það er svolítið stort tap, ég við ekki það. En kannski 6-0 er kannski svona Það sem kannski einhverju kannski reiknum við með að móti öðrum runner-up í meistaradeildinni. Já, en við aftur á móti, ég nálgast leikinn þannig að við ætlum ekki að tapa 6-0 hérna. Og í stöðunni 2-0 hérna í hálfleik og þar að sko sjálfsmark og hugsalega rangstöðumark. Við ætlum að setja mark á þær. Og við spilum og sér hvernig við vorum að spila. Við lágum ekki þannig sér tilbaka. Við reyndum að vera þetta þegar við vorum að verjast en það var lagt upp með 4-3-3 taktík og við reyndum að sækja eins mörgum mönnum að við gátum en Þetta er náttúrulega gríðarlega reynsla fyrir stelpunar í liðin Já, ég myndi halda það að þetta er eitthvað sem að hjálpa þeim bara í framtíðinni og hérna
sýna það bara enn og aftur að við eigum hörkulið hérna fyrir norðan. Takk hérna. Í dag 6-0 en þú áttir samt sem áður stórleik í markinu. Já, við fannst ég standa bara nokkuð vel í þessu leik. 6-0, það sýnir ekki hvernig við stóðum okkur inn á vellin, fannst mér. Áttirðu vona þessu í byrjun sumars að þú myndir verja markið? Nei, reyndar ekki, en maður vonaðist alltaf. Maður alltaf haldið vonuna. Sýndirðu ekki svona í þessum leik að þarna eru áttu heima? Jú, mér fannst það. Hvernig fannst þér svona leikurinn hjá Þór Káa í dag? Mér fannst við spila alveg ágætlega. En ég meina eins og ég sagði það, en 6-0, það sýnir ekki hvernig við stóðum okkur. Við áttum alveg jafn mikla möguleika á þær og skora við erum bara óhefnar að ná ekki að pota boltanum minn Herum, takk hérlega. Takk